otvorim tercovalno društvo Polka i Mazurki Digra, ja sme kako zamenik na toj, tači, kaj je, toko mi je nešto od toga, kaj što ima domo na penzionerite što se dela, tukaj nego mu zedao je i kuća i dućanice. E to je znači, su kumanda na francuski. Sanđele dam, sanđele kavaler, sanđele druga dam. Prašne večeriki na posle, naročito u zima, kje su su meri me druganiti, kje se vefne slatke gura mičine, koji su ljubovnicata, koji su sestramo, komšija, čanta ko mi še vole, cela zima, sve koja sama, sve mene. Sa godina, kad mi tu ovdje nemaše vreme, tu mi dosta, je počela da prava spisku od crkvi te dokumenti da mara sada, da ne regnu tola. I me najdo tamo rodan, 903-ta, i bili pokada, za da se javam da me mera. I tako mi plaću, ne lešo, kje mi je jedno dete, tako da. Kje berbero, toliko ti je žalno vjeri. Koja ti je odi, eti toga šivalo vešti ljudje. Me spasi to. Ne me spasi, mi pomogne. I ko će, koga će odi to? Ko će jedan den odiš, ne pomogu pred jedan den, dva, toliko pred jedan sat, da dođi kaj mene, ja se odoteram, tako da je zakoni, sriženje, bličenje, da se doteraš ko odiš na komisija, čist, obličen. Tatko mi, majka mi, ja svojnik, sama kućata, granati pa ja, koji kako će dođi smije otvoreno. Denje noći i padna i dve granate tu. Na 10. februar 17. godina Vrbini je to selo kaj crvinarnicata naša šodljiva tako. Sude Lusin se sretali. Zdravstvuj, tovariš, zdravstvuj, kako kaj, hrašo. I ili je jedan avion, upušten na bolno, ne eksplodira. I to mi veli, reče, germanski bomba nije hrašo, ruski hrašo. A me nije dođi me toj brza. Koliko dođa me tako, kako masata, imaše tuka u to vreme jedno nanisko, ama narit, fajno, otvoreno mesto, toga što me mali avionite, kako lovci metli, i bombardovaja i snimaja. I to i ne vide moži 20-ta tamo, do nas. Bravo! I jaz ništa ne znam. Sa majle duri, to bi še kad desi na satu, drugi onaj duri, sosvesti na второ vojno zavojšće, ima prvo tamo za mala rabota prevrzva, pa второ po sela, po kući, po barati, ima ne. Treto, ovo bolnici, ovo solo. Vodajmo, Lenin, u razni mjesta. Ko dojdo, tri nedelji pobjeda tuka, dojdo još 4-5 dnjena za nova godina, 19. da počne, završva, od 20. legla me.
И му велам на мајка ми, вака и вака, татко ми дуќело отворено, опрачка, сите дуќани беа украдени, немаше кој да и варби, сета чаршија. Тоа е безпари. Вие во војната таму, таквата, шо правиме, треба да живи, тоа нам дури нема со шо да вадиме, треба да ви издржава. Плача се, гушка ме, пусте ме дојде. Отвори дуќан, сете се разламоти тука. Кога иди е невре, јас имам 10 души на дуќан, рушена е таму, кај грецката црква, кај колово. Дуќан си, ете го иди е невре. Мајсторе, дали можеш едни висеки цели да ми лапеш со дупли јоле? Шо ти треба, тек на лето беше. Мајстор Цаки, не знаеш рече шо не чека. Шо? Ние имаме, рече, во Библијата нивна, стој таму натре, некој слова има да се укоса, излегвало Хитлер. И кој ќе дој на властно Хитлер, ќе биде смрт за евреите. Ама мисля, оти на принуден работа ќе тера, не да и коли. И тој така ми каза го направи. Дагов се четири сине, еден зет и една ќерка, се сони 10-12. Одним добив 5 внуки, 5 внуци, машки. По тие внуци доби се стане 22. Почна пара внуци да се родя. Едно по едно. 29. 41 дојдов с халат. Ако да потерам уше 2-3 години, имам 70 парафлуќи со факултети, докторки и инженери, да се омаша и тие, да, и тие да ми природа уше некоја, парафлуќи на 50. Е се, Господ ми зеде тројца, осадам, четворица. И да проживам уше 2-3 години, не можам сакам да се оботи од два изборва, ама заради да бидам човек и со тако гранкија развиен со поколенија и од 3 векој, од 19-тиот седум, од 20-тиот цел и 2-3 од 21-тиот век. Ама кој знае дали ќе биде? Но во живот имам победа. Сега и луѓето се разсипа. Много ми е жал. Нема искреност. Сега сумекам како да ни взема парите.